Flu dan batuk gimana cocoknya ini? Flu dan batuk itu kita juga bisa terapinya di area sini nih. Kalau flu itu kita di area sini nih, flu area paru. Ya, paru kanan, paru kiri. Ya, di sini kan ada tulang. Di sini ada tulang juga, ada space di sini kan. Nah, biasanya di sini ada slam kalau yang flu tuh. Ini bisa diterapkan kepada anak-anak, bayi juga bisa. Cara melakukan terapinya kita menggunakan jari seperti ini, tangan kanan, tangan kiri. Nah, tempel di sini, tempel. Tujuan kita menekan ini supaya kita bisa benturin ke tulangnya. Nah, ini dengan gerakan senyamannya gitu loh, tempel, tekan, lalu kita gerakan kiri kanan seperti ini. Nah, dengan kita gerakan seperti ini, insya Allah sumbat terurai, slamnya terurai, daya tahan tubuhnya meningkat, gitu kan? Badannya sehat. Darahnya lancar, gitu. Ini yang di sebelah.